hon, rydyn ni'n mynd i sôn am strings. Mae string yn ddilyniant o gymeriadau yn Python. Gallwn diffinio string gan ddefnyddio dyfnodau. Fel y gwelir, rydych dyfnodau ar ddau ochr i'r cymeriadau neu enw yn yr esiampl hon. Ac fel y gwelir, mae Python. I ddechrau, rydyn ni am roi gwerth i ddau newidyn. Enw cyntaf, sef Thomas, ac ailenw, sef Roberts. Fel y gwelir, gallwn defnyddio dyfnodau neu dyfnodau dwbl yn dibynnu ar y string. Os oes dyfnod yn y ddarn o string, mae'n well defnyddio dyfnodau dwbl neu y ffordd arall rownd, yn dibynnu ar cynnwys y string. Gallwn ni adio ddau string gyda'i gilydd gan ddefnyddio'r symbol adio. Rydyn ni'n mynd i adio yr ddau newidyn gyda'i gilydd. Enw cyntaf, adio, ailenw. A fel dyn ni'n gweld, mae'r ddau string rwan yn sownd gyda'i gilydd. Ond, os fysai ni eisiau gwagle rhwng Thomas a Roberts, fel sy'n arferol, pryd da ni'n ysgrifennu enw, fyswn ni gallu gwneud hyn gan roed enw cyntaf, adio string o jyst gwagle, ac adio ailenw. Fel y gwelir, mae'r gwagle rwan wedi adio yng nghanol y string. Rydyn ni'n mynd i roed enw cyntaf a gael enw yn hafal i newidyn newydd o'r enw llawn. Fel ni'n gweld, mae enw llawn rwan wedi storio fel Thomas Roberts. Gallwn ni weithio allan maint o gymeriadau sydd mewn string gan ddefnyddio leng. Yn yr esiampl yma, faint o gymeriadau sydd yn yr enw llawn, ac mae hyn yn 13. Gallwn ni hefyd newid string i fod yn llythrennau bach neu'n brif lythrennau gan ddefnyddio enw llawn, dot upper, i fod yn brif lythrennau, neu enw llawn, dot lower, i newid i lythrennau bach. Gallwn ni hefyd amnewid cymeriadau o fewn y string gan ddefnyddio enw llawn, dot replace, ac yn y cromfrachau rydyn ni am roed y llythyren rydyn ni am amnewid, sef o, coma, beth rydyn ni moyn i amnewid am, sef 3. A fel dyn ni'n gweld, mae pob o yn y string wedi amnewid gyda rhif 3. Os ydyn ni eisiau gweld cymeriad mewn lle penodol yn y string, gallwn ni hyn gan ddefnyddio indexau, yn defnyddio cromfachau sgwâr. I weld y cymeriad cyntaf mewn string, gallwn ni wneud hyn gan roed enw llawn, cromfachau dim. Mae indexau yn Python yn dechrau o dim, felly mae'r cymeriad cyntaf yn dim, cymeriad ail yn 1 ac yn o blaen. Cymeriad cyntaf, enw llawn yw ty, cymeriad ail yw o. Os dyn ni'n siŵr o hyd string, gallwn ni ddarganfod yr cymeriad olaf gan ddefnyddio rhifau minus, yn indexu yn ôl o'r diwedd. Wneud hyn drwy roed enw llawn, bracket, -1. Fydd roed llythyren ola o Thomas Roberts, sef S. Os da ni eisiau'r cymeriadau mewn amrediad penodol o'r string, gallwn ffindio hein gan roed enw llawn,
a'r cymeriad o'r ail gymeriad i'r pedwerydd, drwy roed 1:4, sydd yn rhoid cymeriadau 2, 3 a 4 iddyn ni. Os da ni eisiau chwilio o cychwyn string i le penodol yn y string, gall wneud hyn gan roid enw llawn, colon, 6, sydd roed y 6 cymeriad cyntaf. Ac os da ni eisiau gweld cymeriadau o bwynt penodol yn y string at y diwedd, gall wneud hyn gan roed enw llawn o trydydd cymeriad y string i'r diwedd. Yn y fideo hon, rydyn ni wedi gweld beth yw string, sut i ddiffinio yn ddefnyddio dyfnodau neu dyfnodau dwbl, bod ni'n gallu adio strings dau gilydd ac adio pethau i string. Gallwn ni dangarfod maint string i newid i fod yn lythrennau bach, lythrennau prif, amnewid cymeriad yn string ac defnyddio indexau i ffindio cymeriadau mewn darn o'r string.